Bubagrano logi rwna nangnai. Siklarok kiriya khe, siklarok kiriya khe, Bharat borsho no sadin khai joy khlaikha. Abo bwrwi chwla lakmani bagwi no wngo. Motha hinkhe daginai. Chiri khoklaikha, chwng jotono nukha bwle dophano phiyoknai, busu jora nai ma phaikha. O Bubagrano kwlai sara Tripura, Tripura wngna kaya. Sara biswa. Pushpamala, aboni pore tongo secretary Sarmila Debbarma, aboni yakgo tongo organizing secretary Monika Kaiteng, organizing secretary Monika Kaiteng, tongo Kumpu Debbarma, aboni yakgo chini member of Kobita Debbarma, Mamata Debbarma, welcome. Waisa point khlai mano, ulo no sasio. Ang jang bo salai, jang bo Kaitorni mung bai swmai tango. Mothani barja jang post manma rokno gosiwi nakha. Mothani joto dagijak samungrokno ang tangnai hwnwi gosiwi nakha. Mothani kaham. Honorable MLA leader rok bai. Tini sak tino tang bai regional committee khajak khe thangari. Belai hambai. Bo bisi khajak tini. Chini media rokno. Tini actually chini haino hai o 12 ta zone ni bisingo, Jampuijala RD block ni bisingo 17 ta bisi jatogwi tongo. O 17 ta bisi ni no prai paithak dige no thangwi tongkha. Oro Bisi Kambo, Sangoma, Kila Barma, kaitham bisi miliwi tini chwng Bidhi Bazaro regional conference ni bisingtwi chwng kaisa kwtal committee khaijakha. Hwnkhe ang puila chini kwtal committee rokno belai belai congratulation tei kha kaham bai lamsogo. Chini actually kaisa ni motto tongo, chini o regional committee khaijakmani karon mo chini bwskangni organization no Tipra Mothano teibo kwrak khai tlangnani bagwi chini nasikmung, chini je fight, chini je permanent solution ni bagwi bwskango je chini movement no kwrak khai tlangnani bagwi no tini chini o regional committee chwng khaijago. Norok jotono sio Tipra hao je 2021 o Tipra Motha TTAADC haphango phaimani yagulo 2023 je chini itihas rosna khaikha je chwng saimano 13 ta MLA kunu jaga kwrwikho Tipra Mothano chini Bubagrani netritwo ni bisingtwi chini Bubagrano nasikgwi sara Tripura ni Tiprasarok majority chwng vote riwi no 13 jona chwng MLA wngkha. Ebong tini o chini joto public representative rok borok janjal mantwi chukti khe khai tongo. Ebong chini nasikmung obono tongo, chini central government bai tini bo chini talk choli tongo, nok nukhna thangnai kisu din swkang chini Tipra Mothani chini Bubagra bai chini Bijoy Rangkhol sir no Delhi sorkar ringwi tlangkha je tripakhik chukti wngmani, je norok jotono saimano je hatai kotoro chini Bubagra amoron onoson tongmani yagulo je tripakhik kaisa kendro bai chukti wngmani, obono implementation khainani bagwi ek dap agawi thangmani chwng nukha. Amoni bagwi chwng central government bo chwng welcome khaio. Omo hai chini je oitihasik kaisa je agreement wngwi thangmani yagulo tini borok step namani bagwi je nasikmung chini thinang obono tongnai je chini Tiprasa accord je wngwi thangmani obono daki daki implementation khainai. Future no tei kwrak khai tang tangmani bagwi je Bubagrani je nasikmung Tiprasa rok tini jotono asa lai tongo, o tripakhik chukti no chwng pakhe jakhe implementation khainani bagwi no chini regional committee, chini je organization ja ja chwng khaina nangmani obo chwng paharo teibo chwng mojbut khainai ebong bwskango chini village committee election tongo. O village committee election o Tipra Motha no kaisa party, je party bwskangni je VC election o, VC o je VC o absolute majority kwbang bai phainai, obo chini drio biswas ebong chini biswas tongo. Ebong agami dino o je VC election through twi chini kwtal monitoring committee chwng mannai, kwtal chini uansukmung borokno chwng twi mannai, public rokno chwng development samung teibo kaham khai mannai, ebong obono chini asa borosa narwgwi tini je joto deshbasi no obono koina muchungo chwng thansa ma tongnai, karon thansa ni ekmatro montro chini je future no chwng kwrak khai mannai, chini dabi no chwng mannani bagwi o thansa ma tongnai, kha ma lok lainai, karon chini taksa tamoni chwng kha lok laiya. O kisi chabai no borok khoroksa tei khoroksa hamya salai. Kisi chabai no tei khoroksa borok tei jole laio. Omo hai wngya ui. Chwng ekmatro chini bubagrano biswas khai tongwi no. Chini bwskangni je andolon, chini bwskangni je movement, omo chwng chalai thangna bagwi, thansa belai khe tongna bagwi no. Ang deshbasi no ahobam janao, deshbasi ang koimung tongo, chwng thansa ma tongnai bubagra. Omo se ani koimung, jotono hambai. Thank you.